à rien me mêler de mariage. Depuis que je suis en ménage, ce n'est que tempête et soucis. Ma femme là, sa mère ici, comme des démons me tourmentent. Et moi, pendant qu'elle bavarde, je n'ai ni repos ni loisir. Pas de bonheur, pas de plaisir. Jour de travail ou jour de fête, je n'ai pas d'amusant que ces cris de tous les instants. Parbleu, cette existence est dure. Voilà longtemps qu'elle dure, mais attendez, j'aurai raison, je serai maître en ma maison. Ah, vous restez à ne rien faire. Vous ferez bien mieux de vous taire et de vous occuper. De quoi? Sachez que ma fille a raison. Il faut l'écouter, pauvre femme. Il faut obéir à sa femme. C'est le devoir des bons maris. Peut-être que vous seriez surprise si quelques jours, comme réplique, elle se servait d'un bâton. Et pourtant, n'est-ce pas son droit? Me frapper d'un bâton, moi? Et pourquoi pas? Veut-elle en somme autre chose que votre tour? Bien. Qui bien aime pour le prouver, frappe de même. J'aime mieux qu'elle le prouve moi, de cette affection. Qui a besoin? Entendez-vous, ma bonne dame? Il faut faire comme dit votre mère. N'oubliez pas, Jacquino. Aurez-vous une peine grande à obéir quand elle commande? Oh, mais elle commande tant que pour elle qu'elle le cœur. Content, je ne sais, ma foi, comment faire. Eh bien, si vous voulez lui plaire afin de ne pas oublier une liste, il faudra garder où vous mettrez en très bon ordre tous ses désirs et tous ses ordres. Pour avoir la paix, j'y consens. Vous êtes femme de bon sens, maman Jacquette, et cette idée, je vais écrire si vous dictez. Allez chercher un parchemin et de votre belle main vous écrivez et vous pourrez relire. Stop. Merde. Vous m'obéiriez toujours et que vous ferez ce que je vous dirai de faire. Mais non, dame très chère, je refuse d'écrire cela. Quoi? C'est encore la même chanson? Déjà, vous voulez vous contredire. Mais non, je vais écrire. Écrivez donc et taisez-vous. Parbleu, je suis un bon... Taisez-vous! Je me tais, madame, dictez. En première clause, mettez qu'il faut chaque jour et alors que vous l'avez le premier. Jacquino a l'air de... Encore. Ensuite, il faut préparer tout vers le feu. Voir si l'eau vaut préparer le premier repas. Ah ça, mais je ne consens pas à cet article. Je m'oppose. Faire le feu pour quelle cause? Pour tenir ma chemise au chaud. Comprenez-vous? Vous êtes sot. Je ferai chauffer la chemise. Vous bercerez notre bébé lorsque la nuit il se réveille et vous entendrez qu'il sommeille avant de retourner en lui. Alors, donc, aujourd'hui, demain, je n'obéis qu'au parchemin. C'est convenu. J'ai accepté et je vais très bien signer le pacte. Oui, c'est d'accord, Jacquino. C'est bien, je peux partir tranquille. Adieu, mon mère. Adieu, ma fille. Allons, Jacquino, aidez-moi. Mais voulez-vous me dire à quoi? À mettre le linge au couvier. Il est préparé. Ce n'est pas sur un parchemin. Déjà vu quitter le chemin avant de connaître la route? Dépêchez-vous, l'eau est chaude. Cherchez donc au commencement. C'est écrit, lavez le linge. Voulez-vous que je vous l'écrive à coup de bâton sur le dos? C'est vrai, parbleu, que c'est écrit. Ne vous mettez pas en colère, puisque c'est dit en toutes lettres j'obéis. Vous avez dit vrai. Une autre fois, j'y penserai. Tant
tendez de toute votre force. Oui, et puis me donner quelques entorses. Je ne suis pas votre valet. Tendez donc, ou sur le visage. Je vous jette de tout vraiment. Ah, je suis mouillé comme une caniche. Allons, tordez de votre côté et faites donc votre besogne. Mon Dieu, ayez pitié de moi. Je meurs et je vais ronder l'âme. Ayez pitié de votre femme Jacquino, qui vous aimait tant. Elle va mourir à l'instant si vous ne venez pas à son âge. Je sens déjà mon corps. Donnez-moi, vive votre mère. Jacquino. Ce n'est pas sur mon parchemin. Hélas, croyez ma détresse. Le linge m'étouffe et mon presse, je vais mourir. Vite, ne tardez pas. Pour Dieu, sauvez-moi, sauvez-moi. Allons, petite mère, remplis ton verre, il faut boire un coup. Jacquino, je l'ai jusqu'au cou. Sauvez-moi de grâce, la vie, aidez-moi. Je vous prie, Jacquino, tendez-moi la main. Ce n'est pas sur mon parchemin. Hélas, la mort, viens-toi, avant que cette enfant tombe. Bon matin, préparez tout faire le feu. Voici le pour ranger les objets à leur place. Allez, venir, trotter, courir. Je suis bien jeune pour mourir. Pas pitié, tendez-moi la main. Je relis, je cherche. Mettre en ordre, laver, balayer, préparer le pain pour le four, cuire le pain, aller en chauffer la chemise de ma femme. Je vais mourir. Si vous ne voulez pas me sortir alors, allez chercher ma mère qui pourra me tendre la main. Ce n'est pas sur mon parchemin! Serrez-moi, mon doux ami. Ah, voilà qu'on frappe à la porte. Retirez-la! Dépêchez-vous! Oui, si vous voulez promettre que chez moi, je serai le maître. Je vous le promets de bon cœur. Oui, mais peut-être est-ce que la peur qui vous donne une humeur plus aimable? Non, je vous le promets, je ferai mon devoir de femme et tout le travail sera fait. Faut-il, ma chère, que j'écrive une liste ainsi que pour moi vous avez fait? Non, ma foi, n'ayez pas peur, mon doux maître. Enfin, vous voulez reconnaître mon droit, madame, c'est très bien. Alors, retirez-moi. Le chien était plus heureux, madame, que votre main. Marie. Je rends l'âme. Vous n'êtes pas gentil. Allons, c'était bien gentil de me donner tout le travail. Hélas, je demande pardon, mon mari. Vous avez raison. Je ferai toujours le ménage avec ardeur, avec courage. Vous bercerez notre bébé. Oui, retirez-moi. Vous ferez le pain et la lessive. Oui, je vous le promets. Ce parchemin que vous avez brûlé, bleu. Vous ferez chauffer ma chemise. Je ferai ce que vous voudrez, mais retirez-moi du couvrier. Vous ne me contrariez pas. Je vous être votre servante. Cette soumission m'enchante et je vous retire à l'instant. Merci. À toute la compagnie, notre comédie est finie.